horas madihita saluhuna alamaduk tubagas nama idang preses amang padita dok rombongan perhalado jongjong mahita saluhuna. Horas madihita saluhutna. Taga masuk kita tu parmiggota martangiang kita cumulu di bagasan rohan tabi. Amin. Kuria nani holongan ni Tuhan Yesus Kristus sadirion masuk kita tuminggu letare namar topikon Jehuba mangalehon aik hanguluan tapuji ma Tuhan ta marede mahita.
dalam marulopolop mida ibana sudihamu ale akkana holong roha di ibana marlas ni roha situtuma rabdoho ibana sudihamu ale akkana marsak roha mida ibana nasalau las dorohaku diakka ngamadok tuau beta hita manobot bagas di Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita. Alia manami na di badua ginjang. Para siroha na sumurong di sudi Joma. Dang diola diho anak muna sasade. Ileon hono ibana humokop hami mamorsan dosa nami. Sahatu hau pinarsilagi. Saya patuh maruhanami asa udang ganggu ruhanami. Maka porsiai hases handi dosa nami. Asa unang madili hami ala di dosa nami. Alai asa posi tuturu hanami. Dia sini roham na kudangi. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan di rohami. Amin. Soturi dalan ay hona uhum na dusugot akka na marsineang di kuwan patik paupato ingot hamuma babadiahon ari mikui di na onom ari maula hamu nasa siulon mo alay anggo ari papituhoni ari paradianan di Zahuba di Batamdoi dan jadi humangula anggo dinasadari manang anak mupe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahamu ro di isi di hutani halakpe namangebati hutam ay di na onong ari do di toppa de bata langit doho tano doho laut do nasa isina
Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibahen ido, ubahen na di pasu-pasu di bata jahuba. Ari para deananna, jala di perbadiai. Patik palima. Ikon pasang mudo naturasmu. Asa mertua ho, jala liling mangulu di tano na dilehon di jahuba, di batam diho. Patik paunop. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalaku. Patik pawaluhon. Unang ho manako. Patik pasiyahon. Unang ho olo makatidakon hata naso tutu. Maralohon dungajon. Patik pasapuluhon. Dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongam. Dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Maneng naposona bawa. Maneng naposona buru-buru. Maneng lopuna. Manang hudana. Manang dian be ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tu patik na sapului. Odo audo jahuba di batam ninna di batanta pergogo naso hatudusan jala parimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupanton pinoparne akana sogorohan dia alai asilo rohaku dia akan nomor ribu-ribu akan nomor holong ni roha dia naso mangalausi patiki idong sahana atung rap mangirogugo mahita sian Tuhan di mata ali Tuhan di mata say pergugui mahami mangulahon mahupar patik mi. Ali Tuhan debata nabadia jala nabona parasi jala pertaluk di roh jala nabasar doho say merpangulahi maruham bidahan dibahini say sesama sudi dosana dan adong nahu pangasahon kami dukon di asin roha hati goran na pinatupan ni anak budo nahu pangasahon kami tujulo dibahini pasona jala abuli mahami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringon Tuhan sesaan ni dosa
alani pangalasyo tado bahin natal tulang Kristus. Jalabinahin ni hazahatot tado ibana mabuka. Apetu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jalabinahin ni bugang na manum itahilakla. Asa ngapon madinibata na digija. Amen. Maridima kor ina kamis dungi yuduti ina Esther.
Jesus nalulung ang dalangin hajama ang iman ng pangluha Julma manisiyay na Los rohaku si tutu Puji Angolua Diau naging amagoa Tung salubong dosakin Don't isisa Jesus Tagihon hamuma hata ni debata trupuk epistel di ari minggu sadarion tersurat di Yohanes bidung opat ayat opat rodi ayat 10 tajahama marsikap sori alai ikon urusun nado luat Samaria alaya dongma bisi sumur di si Jakob jadi dibain nam luca Jesus sian perdalanan udul maibana di lambung ning sumuri tar di hosni ari mai ainunga lau akka sisian nai tuhuta manuhor boha Dugi nina Jesus mamangalusi iba out di botoho basa-basa di debata jala out itadaho na mangido ay inumon siyan ho raulo ho mangido tuibana dungi lehonon nama tuho ay namamu tumumpal gamaho asa oputa si Jakob na mga lehon sumurod dihami ibana do manginum siyani doho iyanakon na ro di pinahan na alay na manginom ay silehonoki naso tupa maumas bay ro di sa lilig-lilig na ay anggo ay silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na mabaor sa haro di hamuluan di sa lilig-lilig na martua ma akka na tumangihon hata di debata jala na upiosa amen. Jujur au songon boru Samaria Mangalapai sumuri
Jesus ibadah doai hanguluan satangi hon mahatanai di ibadah dapot ho hasonangan basa at madirintusi mardamil hujala martuan rudisan liling-liling naik ay Jesus ay panguluan buong hidup at Panginoon asal sumpah uwas na diruhaku asal sunang gupamit utiki Tahatindan ko ma hapursiyaw tay. Songon na hinatindan ko nidonganta sa hapursiyaw di sa do purtibyon rap mahita mado. Au porsiya di dipatan Jehovah ido ama parbuko na suatu dosan na tumapalangi do tano. Au porsiya Jesus Kristus anak ni dipatan Jehovah na sasaday. Iman at tibun si Maria, nagabigabias yaton di Purbadia, andoran suabubuan. Ido tuhata, na tumaw na berni, di pamuman sinatus, nama tetap pajal ibana di hawa pinarsilang, na tuat tubatol, ulang mengudiari patuluhon, nama naik tu surgo, hudul tu siam di dapatan Jehovah. Amanai parbuko na suatu dosan di simay bana pemulap subot utanoon mangumihalak na mangulu dohot namate au porsia di Purbadia jaladon sada hurian abadia huria atau panilak Kristen akan abadia doho dihasisan dosa doho dihatai namando
Maka seluruh pengurus PPR Singkawang dan Paropuan Seresok Singkawang diundang untuk menghadiri rapat yang akan dilaksanakan setelah kegiatan ibadah kerohanian, yaitu pada hari Senin tanggal 31 Maret 2025 pukul 10 WIB bertempat di HKBP Resort Singkawang. Kiranya Tuhan Yesus melancarkan semua rencana kita bagi kemuliaan-Nya. Terima kasih. Napa waluhon persembahan kas sosial huria sesuai dengan program gereja kita bahwa minggu ini, minggu kelima tanggal 30 Maret 2025 di ibadah siang kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan kas sosial huria. Karena itu marilah kita memberikannya dengan sukacita. Tuhan memberkati. Napa siahon dukungan doa. Napa jolo Gabrielo Felix Situmiang pemulihan Sian Week 2. Napa duahon Inang Nyonya Calo Situa Tesiahan EM Boru Saragi Marsahit Sian Week 2. Napa toluhon Amang Dr. Biopung Sunggu Marsahit Sian Week Sada. Napa paton tuanak dot boru ni huriata nang akan aposo bulung na dihutat tahun nang di pangaratuan. Napa limahon tuakan na tua-tuata na di bona pasogit nang dihutat tahun asa sai totong deramoti jale di pasu-pasu tuhatta. Namangihut anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 30 Maret sampai dengan 5 April 2025. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Yesaya 41 ayat 10, janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Nama-nama yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan bohi tabereng di selaik manang nang dikirim di grup week masing-masing. Songsongoni di kewangata di pemasukan dohot di pengeluaran namangihut do rekapitulasi keuangan huria minggu ini bodi tabereng di selaik manang nang dikirim di grup masing-masing. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi dari seluruh jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan memberkati. Kor Ama.
Mari dita tabasa ma piliata.
Pangi Yang Mahita. Damini debatan na sumurong sian saluhut na roha ima mangarajai ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Moliate ma di Tuhata di bagasan parsaurata di minggu letare sadarion. Minggu marlas ni roha jala pangujakonon ni paditata di bagasan sadarion amang pendeta Andarlinto Lubatubing MTH. Songonaong cinahahon na naking di barita tiktikta kami padita Ridoy Buru Batubara na mangalap kami Jansen Situpul Rodo Nasida Rapdotita di tonga-tongkanta sabarisa dohot akasitua naulion. Tulu dihami dana dua bawa sada boru. Sada karejo, sada kuliah, sada SMA. Ima partina data di bagasan Tikyon alaud dope hita boi pajupang marsaor di tonga-tongani huriata alanihu pasahatami sahalinari saha matabini sude pangula nagoktiki ruas se distrik 20 alu de boskap tu huriataon Tuhan ma mamaso-maso hita saluhuna horas mari hita barita nauli di bagasan mingguta minggu letare ima sian opat Musa 20 sada mamuka mai sian ayat 10 sahat rodi tu ayat 20 hujahama dihita tapai hutihut ma dungi borhat mahala Israel siani jala marsaro di Obed. Dungi borhat musena sida sian Obed jala marsaro di bona ni dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habicaran. Borhat musena sida siani jala marsaro martopihon sungai Saret. Borhat musena sida siani jala marsaro di bariba ni sungai Arnon namar dalan di halongonan namar haroroan sian partalpahan ni halak Amori ai Arnonido parbulatan ni Moab di holak kolang ni Moab dohot Amori. Alanido ubahen tersurat di bagasan buku parporangan ni Jehovah mardonokon waheb di supa dohot mardonokon akasunge ni Arnon. Tole muse hapuasan ni akasunge akan nama baur tukan inganan ar jala mangariori di partapahan ni Moab. Borhat musena sida siani tubir tu sumur ima sumuri nanidok ni Jehovah tu si Musa papungu ma bangsoi asau mangaleon aek inumon tunasida ujuima diedehon hala Israel hatani edeon bicat maho ale sumur marede tariparma hamu ima sumur na hinali ni akka iduk na saut ni dukir ni halak na sangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon marhite sian akka tukot na sidaitahe dungi borhat musena sida sian halongonan tu matana
Jalasian matana tu Nahaliel, Jalasian Nahaniel tu Bamot, Jalasian Bamot turura na diladang ni Moab, napatodong dohot pucu ni Pisga, panatapan tukan halongonan, ima sahatna. Hurian itu hata di bagasan Yesus Kristus, mulota pahutihu naking akagoaria teh, akagoar ni hutai. Obed, Abarim, Jeret, Arnon, Bir, Matana, Nahaliel, Bamot, pucuni Pisga. On patuduhon na mardala do bangsoy. Mardalan siyan sada inganan, tuinganan na asing muse, tuinganan na asing muse, tuinganan na asing muse. Berarti yang ulun ima sada perdalanan, suatu perjalanan menuju suatu tempat. Molo dison hala Israel, sian perhatobanan, haluar nasida, mardalan masida di halongonan, asa tujuan nasida ima tujuan tano Kanaan nagok susu dohot situa niloba. Adong sada Profesor Frida Boru Simangucong didokon tu perguru malua songonon. Perguru malua berarti usia remaja. Anak-anak, tuliskanlah dulu bagaimana rencana tahapan perjalanan kehidupanmu. Ninna. Tersemangat do akarimajaon manurat. Sonari SMA. Dung SMA, 3 tahun nai kuliah. Dung kuliah, 3 tu 4 tahun 5 tahun karejo. Dung karejo, muli mangoli. Dung muli mangoli, marianakon. Dung marianakon, pagodang-godakon. Dung pagodang-godakon, pasikolahon, karejo, muli, margua muse. Marpahop muse, opung-opung mahalahi ka. Satu sadia maiban remajai perjalanan ni tahapan ni. Satu sadia mah. Dungi ibai mamusai di ujung ngai, ibai musai salib, ujungnya matema. Jala di ida Profesor Roma ganup dat danahi, idokon gabar mai songo sadadalan, gabi sadadalan, adong guna mabay margelok-gelok. Tahu margelok-gelok? Tahu kan? Satu titik di kota A, margelok muse tu kota A, tu kota B. Margelok muse tu kota C. Saha matu tujuani. Margelok-gelok godalan non. Alay adong ngomabay ni lurus buti. Alay adong go dak pola gudang gelok-gelok nga. Cimulo hita nga piga titik no ang gelok-gelok ni perdalanata. Ha? Nga godang manang isodo torus siyan na sorang. Saha naing etam. Isodo torus. Ison na mate. Akan na tua-tua naong
50 tahun tu gijang. Mana ngadong go perencana margelok muse. Dang binoto dope, adong go pinasumaboto. Jadi ima perdalanan ningolu. Songonima bangso Israel dung haluar nasida siya Misir. Perjalanan Mesir Israel itu perbatasan bagi orang yang sudah pernah bisa ditempuh 8 jam. Dung dalan naik mobil 800 kilometer mai. Perjalanan nok terbuka noai. Alai boy nasida di perjalanan isian dung haluar menyeberangi Laut Rara 40 tahun. 40 tahun perjalanan ini perjalanan yang sangat panjang. Saat tuturpuk tahun merdalan di halongonan, berjalan dalam perjalanan gurun pasir. Dung haluar sa sitongga na sida sian Laut Rara, dung masuk tu bagian Sinai gurun pasir, hol na marungutungut do. Alai pase ni turpuk taon, dang pase parungutunguton. Didokon saha manasida tu Obed. Pase sebelum may gijang ni turpuk tai, puasa saya murungut-ungut nasida. Nama bay mati do si Musaon. Idokon nanaeng mangihutod di bata HP nanaeng bay mati do. Suadong aik, suadok sinumon, suadok sialangon. Ay gulan na marungut-ungut do bangsonin. HP di patupa di bata do aha. Mana di patupa do. Di patupa do pajupang do nasida aik di mara alai paet. Alai dung martangi yang nasida tu Jehovah gabi manis marhite hau dipamasuk tu sumuri. Ay gol na marungutungut. Alai dukoni masuk matu pase ni turpuk tahun. Didokon sahat manasida tu Obed. Obed itu adalah botol, arti kata Obed adalah botol. Berarti sahat nasida tu Obed mereka sudah menemukan oase air minum dan mereka mengisi ke botol. Artinya mengisi itu tempat air minum. Laho melanjutkan perjalanan. Dung saat nasida muse tu Obed marputar muse. Sada 2 tolu 4 5 6 7 8 sia tempat marputar muse nasida. Baru saat matu hatabir na idokon nai. Aro na inum ya kama dakola nak kama manginumi. Bir bintang. Duku jahon bir sumur air. Idoko disi merbuhal-buhal. Sahak manasida muse tu bir ninna. Tu sumur na merbuhal-buhal. Berarti perjalanan nasida marbelok-belok, marputar muse, borhat muse, hicat muse. Molo inganan nasida idokon udung-udung go ate. Udung-udung buama bongkar pasang udung-udung ate. Sebulan bongkar pasang berangkat muse inai bongkar ibu muse akayana kona ibu muse akapoparana. Anon nasahat tu Israel na sorang di Mesir hola piga do. Hola 2 do. Berarti godang go sorang di
di perdalanan gurun pasiri. Buama mabuani bongkar pasang akka peparan. Boy dorata bayak koninoaing. Apakah teman-teman saudara-saudara bisa membayangkan dari satu tempat bongkar, pasang masukkan tu rangsel sudia ka barang, masuk ke tu koper, masuk ke tu butalan, mulai hamil jolo butalan ni dokon. Dibungkus, diikat, dimandar. Adong ko pinasa tu Kalimantanon, merhite na ibukus tu mandar bajuna. Manang marko perbosi do hamu sahat tu so. Mulok ko perbosi do sahat tu so ngana moray. Alay mulu marbutalat dope memang neng berjuang goro tu singkawangon. Songoni mana sida sian sada inganan tu inganan na asing. Marhite turpukon naing idauna. Naing idauta. Ada banyak pergumulan untuk bongkar pasang kemah. Ada banyak tantangan untuk membawa anggota rumah tangga. Ada banyak pergumulan. Ahado sipanganon nyon, ahado inumon nyon, ahado alangon nyon. Alai didokon tu si Musa. Papungu manasida asa huleon aek hanguluan. Dalam perjalanan yang sangat berat, kita berjuang, kita bergumul, tetapi itu suatu bagian perjalanan kehidupan yang harus kita lalui. Nanaing patupaon ni debata tu nasida. Molo garis lurus naking ditarik buido walujom. Alai 40 tahun. Itu untuk membentuk mereka menjadi suatu bangsa yang kuat. Menjadi suatu bangsa yang bertanggung jawab, menjadi suatu bangsa yang menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Dang nasida patupahon manai, dang nasida patupahon aigi, alai debata sendiri do na patupahoni. Sehingga dalam perjalanan yang sulit itu, mereka harus dibentuk kokoh, kuat, tangguh untuk menjalani apapun yang terjadi dalam kehidupan. Mereka tetap berserah kepada Tuhan. Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus. Songo perdalanan ni perguru maluan aking. Bagaimana perjalanan kehidupan amang inang hingga saat ini? Adakah perjalanan itu yang sangat memberatkan? Adong do perdalanan ningolui nama bain maheu? Manang adong go perdalanan ningolui hera naing etam mama. Manang mulus-mulus do naking adong mabay lurus terus. Buado perdalanan ningolui menempa, membentuk kehidupan ni hita saluhutna. Molo nasida mangasahon gogona.
mate manasida. Alai molo nasida mangasahon waso ni debata mangoluma nasida. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, Tuhan tetap menuntun mereka, Tuhan tetap menjagai mereka, Tuhan tetap membawa mereka dari satu tempat ke tempat yang lain. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, ada dalam buku Bapak S.A. Baban, panggilan hidup orang Kristen di tengah derasnya arus informasi. Sisonarium mayate. Bagaimana panggilan hidup kita, bagaimana perjalanan hidup kita sebagai orang Kristen. Didokon Bapak Upwi almarhum S.A. Baban, Tuhan menyertai dan melindungi. Mulu di Kejadian 28 ayat 15a, manang sada Musa 20 ayat 5a. Bagaimana melangkah ke masa depan yang Tuhan akan berikan kepada kita, kepada umatnya. Ada tantangan? Ada. Ada pergumulan? Ada. Ada masalah? Ada. Dikatakan tantangan itu sekarang adalah banjirnya informasi atau tsunami informasi, sehingga kita tidak sempat lagi membedakan manakah yang hoax, manakah yang benar. Ala ni godang informasi na masuk tu hempotai sudah mahita molo lomoro hatta tabain like suka, molo atar lomohir rohatta tabain gambar love, ya apalagi akar remaja, anak-anak muda, jika dilihat ganteng langsung dibikin gambar love. Adakah di antara kita di sini anak-anak remaja tidak tahu lagi membedakan mana yang baik dan mana yang buruk? Baru tantangan yang berikut adalah dengan menonjolnya komunikasi di dunia maya, sehingga meninggalkan komunikasi di dunia nyata. Molo di dunia maya ibana komunikasi sangat lancar. Makatai amatta dohot inatta. Kamu di mana? Inna. Alai molo di dunia nyata jarang ngamason nari amatta doho inatta makatai. Toho doi? Toho. Berarti ngasahak sahiti itu hita. Ido-ido menonjolnya komunikasi di dunia maya lancar, pintar, tapi di dunia nyata tidak tahu berbicara. Dan ibu to makatai, hoho masongoni, idokom masongon gacip na, yudotun, makatai hamu amangin na, ay daung, ay so gacik na yodot di ay si inatai ina. Karena dilihat ada di situ ibunya, istrinya, ate songoni dok kena ngamatai be kita, daun kan? Buah doa mang, songoni do, ido deba. Itu tantangan. Tantangan doi HP. Di dunia nyata susah kita komunikasi.
gabi maul ma masih atusan gabi masih atuham ma. Itu dunia nyata lagi gabi berbeda itu terus. Onggo di dunia maya atar manis-manis. Gabi dak tahabe salah satu ijabu. Inatai ulu marikati. Mana ngamatai ulu tinggal hujab. Itu pergumulan. Dan yang berikut lagi pergumulan adalah bagaimana kita merealisasikan, karena bahasa cinta hanya di dunia maya yang lancar, bahasa kasih, bahasa cinta di dunia nyata susah dilaksanakan. Itu juga menjadi tantangan dan pergumulan dengan derasnya informasi, tsunami informasi dengan kecanggihan teknologi. Dan yang berikut dikatakan, kesenjangan ternyata, kesenjangan sosial ekonomi semakin tinggi. Anak muda banyak yang tiba-tiba kaya karena mereka menguasai teknologi. Tiba-tiba mereka udah kaya. Bisa dia morone sia TikTok ina. Bah itu ate. Posodo pibana ngagoda kepengna. Sedia enak king natori sada muse ina tai so kepeng ka sonare sedia peng sa TikTok ina. Karena manusia tidak lagi takut. Itu to kamu do TikTok nyala batak gotok tongi. Ngabarani marhata kasar di TikToki asal mamekel jolma dibuat kata-kata kasar, kata-kata yang enggak enak didengar. Alai godang gomar lomoni roha manotoni gok dakula gudang gawi mar buhal mahepengi nama baini. Berarti godang gojol mailo morohana tuaka pangalaho si songoni. Ai mekkeli bana ipare keli jeana. Itu tantangan. Mulu bahasa-bahasa indah doi bain di TikTok ngai. Gabe tertarik jolma. Herana solak kuate. Ini tantangan. Bagaimana perilaku seorang Kristen mana tahu hitamar TikTok ate. Unang asal tababain TikTok tai. Alani na mangahut sinamoton. Alani na mengejar uangon. Na berpudi dokot tantanganna bahwa dengan banyaknya bermain games atau menggunakan gadget ini, sudah penelitian semakin sering bermain games semakin kurang fokus dalam berbagai hal. Dan fokus bebana bahwa dia ada yang mau dikejarnya, cita-citanya, impiannya, susah fokus. Dan semakin berkurang minat bacanya. Luar biasa ternyata tantangan. Nak pegodang kemudahan alani informasion. Ima belokan-belokan perjalanan kehidupan manusia saat ini. Disitulah kita sekarang. Di kondisi, di tempat digital canggih, informasi tsunami yang luar biasa. Boa mahita mengadupi.
tahilala do pepat donganion ni debata di ngoluta, tahilala do pe campur tangan ni debata di ngoluta, nama jauhon papunguhamu manasida asa huleon aek hangolua. Tuhanlah sumber air kehidupan. Tubuh kita ini 80-90% dari suatu sumber. Mungkin ada sumber yang lain, ada nama dokon 70-20. Hidup kita ini, tubuh kita ini adalah lebih banyak air. Berarti molo 80 tu 10 aik gogodang di pamatak tahun totu luluat tado aik ate. 2 tolu hari dang minum boy do mangulu alai to patari ngalau ngaloasau. Molo dang mangan boy do sahat tu 8 minggu dak pola mangan. Alai molo minum 2 tutolu hari do tolap. Imariko ni aek di pernguluot taon. Hamu amanami inanami di bagasan Yesus Kristus. Edeni parari kami seduta hei songon boru Samaria. Natoktong mauas. Lau tu sumuri itahui, lau tu sumuri tahui ala nirikot ni aikon. Hitape mauas, telului aik asaboi sobu uas. Ternyata dakya sobu uas. Saya tadi orido, idia ma wase, idia ma pajap palan nalomak, idia ma sumber riwang, idia, dakya sobu uas. Didokon Tuhanido aek hanguluan. Tuhan adalah sumber air kehidupan. Orang yang datang kepada Tuhan akan menerima air kehidupan. Air kehidupan adalah jalan kehidupan yang membuat kita dapat bersyukur. Boy madok mauliate. Dungi di dokom madiait na mangihut. Mereka bernyanyi memuji Tuhan. Merbuhal-buhal aiki sian sumuri bir. Di bir. Lewat manasida. Halongonad do alai godanggo. Lewat manasida sian sungai. Sian baribani sungai. Alai manari-pari halongonan. Di halongona pe, di pergumula pe, tarida do, patardo, padonganion ni debata. Singkawang. Diapit oleh laut, daratan, gunung. Sikop di hamusude ate laut, muara, gunung dan sungai. Bah, dakya mauas semua teh. Hidoko ni Singkawang kan? Adong laut na, adong sungai na, adong muara na, adong dolok-dolok na. Merdala mahami sian Pontianak tu Singkawang. Ini adalah pusat wisata. Mulu pusat wisata berarti gudang keramaian. Mulu adong lautna dabo ikanna. Mulu adong muarana gudang goisi air laut. Ikat tawarra dohot ikan lautna. Sikopi hamusude. Ipatupa Tuhane.
Berarti dangadong be na di gereja tahun parungut-ungut. Si kopoy leo Tuhan itu hita. Walaupun dengan bekerja keras, berjuang, alai di baradi do hita. Berarti molo si kopo sude ikom marede tari par mahamuna. Marbuhal-buhal sangat banyak diberikan Tuhan kepada kami sepanjang perjalanan hidup ini. Saat tu dia manon, saat tu umur sadia manon, molodang di singkawangon naking arong madoko dang binoto do peina. Saat tu dia nautad gabarhon, maredde mahamuna, imay dokon letare, marlas ni roha mahamu, madok mauliate tu Jehovah, ay roi bana di bagasan Yesus Kristus tokinai halaconot tama ari hama mate ni Yesus Kristus mate ibana humokop au humokop pamu ima las ni roha na bolon ima ay kanguluan tajalo may asaw ng madeli hita tajalo ma Jesus ay kanguluani asa unang mura-mura marungutungut hita asa unang mura-mura frustrasi hita asa unang mura-mura madele hita apapun yang kita jalani mardalat di parhorsihan mardalat di halojaon mardalat di hangaluton atau berjalan dalam sukacita jangan lupa diri Yesus Kristus datang memberikan kepada kita hidup sekarang dan hidup kekal. Unang lupa, jangan lepaskan. Yesus Kristus itulah juru selamat kita. Mari berletare. Lasmarohata, mekkel mahita, terlumobi nunga diojakon satu kinai, padi tata, padi taresot, andar linto, lupat tubing, nauli do rupana, apalagi pangulaon na. Ada amin? Asa marlas ni rohan non saresot sing kawangon di pasu-pasu Tuhan jalo uluhamu uluhonon na ngauno pulusada taon nate hurion ono pulusada do manak sapulono ono pulusada tahun sudah matang sudah dewasa mari kita berjalan dalam tuntunan Tuhan Tuhan sumber kehidupan dan berletarelah amin martangi yang maita mauliate ma hupasaat rohanami tuho Tuhan dilehoko dihamitiki nauli marletare meragabo pardalanan ningulu nami sian sada inganan tu inganan na asing sian pergumulan na asing tu pergumulan na asing muse sian akka tantangan na asing tu tantangan na asing muse sahat tu cita-cita lomo ni rohanami naing sahat haminian tu inganan nagok susu doh situak ni loba sahat tu hanguluan nasa liling ni liling na mauliate madiho Tuhan donganammu dohami urupammu dohami jalahodo aik hanguluan marhiti Yesus Kristus siokopami ramotammu hami mangulu di inganan nami ganup di ulaun nami ganup di parsikolan nami ganup dohot diaka pakirimun nami saat tuhanguluan saling lilingna marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan sihokopami mauliate madiho Tuhan pasu-pasu ma saresot sing kawangon sing kawang mempawah dohot
pos pelayanan. Asa saluhut na hami boy marletare. Jala ojak konon ma di huriamon padita resort pendeta Andarlinto Lubatobing MTH. Marulupuluk mahami saluhut na majakoni di bagasan asi doho tolong neroham. Pasu-pasu ma pakubasion koinonia diakonia marturia dohot partaon ni huriam. Dohot akabarita masa marhite barita tikting di tonga-tonga ni huriam. Niuluhon ni padita resot nami mulai sadarion. Asi maroham Tuhan. Pasu-pasu akka parhalado. Pasu-pasu saluhut akka bagian organ-organ pelayanan di huriam. Sian namek sahat rodi naung matua. Hupa sahat tami matua dopan. Asa saluhut nahami di bagasan namar letare. Laho majakon Jesus ho si pangulu jala si paluahami. Asi marohamali Tuhan jalo matangyang namion marhiti Jesus Kristus yoko pami. Amen. Marit di mahita tapasaha mapiliata. Sakia,
susi permuda kuanang tukanaan puji aku mampuan saliling-liling naik saliling-liling naik Doguau ale Jehovah
Termasuk mahita tu acara na mangujakon marede mahita bukede 700 sada ayat sada tuho doa umar padan. Kadongan di hari Minggu sadarion ojak konoma amang pendeta Andarlinto Lubantobing MTH Gabe Padita HKBP Resort Singkawangon mardomutusi tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 89 garing pendeta garing SK garing 02 garing 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pia Raja Terutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan-peraturan HKBP mengingat aturan Kepersonalia HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu dengan dua memutuskan menetapkan nama Pendeta Andarlinto Lubantobing MTH nomor induk pegawai 200903 108011 979001 tanggal lahir 8 Januari 1979 jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Papua Barat terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Singkawang Persiapan Distrik 34 Kalimantan Barat dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan kepada Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP,
Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Preses HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur, Perhalado HKBP Resort Papua Barat, Preses HKBP Distrik 28 Deboskap, Persiapan Distrik 34 Kalimantan Barat, Perhalado HKBP Resort Singkawang, BPSK HKBP, Pertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 12 Februari 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan distempel. Tabegima ulauni Pendeta Resort Hobartu Aturan Peraturan HKBP 2002 Amandemen Paupaton Taringot tu ulaun ni Pandita Resort. Na perjolo manguluhon resort rap dohot Perhalado Resort. Paduahon manguluhon huria sabungan di resoti rap dohot Perhalado Partohonan. Tulu manguluhon rapot resort rapot Perhalado Resort doho akar rapot na marumang tingkah resort. Na paupaton mamikiri na sanarikot na tau panguluhon dohot pahehehon huria dohot Perhalado na diresoti. Na palimahon maniroi huria na masuk tu resoti lao manggohi tanggung jawab na. Paunopon patuluson haputusan sinode godang, rapot majelis pekerja sinode, sinode distrik, rapot meramoti dohot maniroi parhepengon doho artani huria na masuk tu resoti. Na pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resort tu rapor resort dohot tu prices. Na pasiahon mamata-matai dohot mangaraduti hasasaut ni perdalan 55% sian pilihan na masuk tu ganupuria na adong di resoti sitongoson tu BPSK hobar tu naung di totuhon. Hamu amang pendeta Andarlinto Lubatobing MTH. Nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP taringot tu penempatan muna di huriaon suang songoni aturan ni huria taringot tu ulaon ni Pandita Resort atong namanukun ma au dihamu di jolo ni akadongan namarpungu di son do di jolo ni Tuhata Jesus Kristus Raja Jalanapuna huriai nolu dohamu ojakonon gabe Pandita HKBP Resort Singkawangon jalanolu dohamu mamelehot dirimuna mangaradoti akaulaoni hobar tu aturan peraturan HKBP naung binege munai molo songoni rohamuna dok hamuma marhiti-hiti guar ni debata ama anak dohotodi porbadia atas guar ni Eporus HKBP hupaujak mahamu Pendeta Andarlinto Lubatobing MTH gabe Pandita HKBP Resort Singkawangon sai didongani mahamu mangulahon ulaoni asamar sangap guar ni debata marhiti-hiti pakko basion muna didongani jala di pargogo itu hatama nang keluarga. Amin. Sini boleh. Naik ini. Hamu akadongan Perhalado dohot ruas ni huriani Tuhata Yesus Kristus na diresoton. Jakon hamuma amang Pendeta Andarlinto Lubatobing MTH
Gabi padita HKBP Resort Singkaongon di bagasan Yesus Kristus uluni huriai. Tangiakon jala urupi hamu nasida dohot keluarga nasida. Asa majadi ulau nasida di resoton. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bataman nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami napuna huriai. Moleate maruhan nami jala pujion nami guarmu. Aidang di pasobuho huriami so marparmahan. Sai di pabakit hodo akan aposom naburju naulu suromu mamaritahon hatam. Nunga di paujako amang pandeta Andarlinto Lubatobing MTH. Gabi padita HKBP Resort Singkaongon. Pargogoy jala parbisu himanasida asapolin di baritahon hatami leon hahipason hatuguo doho hiras niroha mangaradoti sudi ulaon di resoton asa marparbue pargogoy ma inanami dohot keluarga nasida manupahi ulaon ni naposom upang idohami maituho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari de mahita. Masuk mahita tuaja ramandok hata napat jolo hata padiolo ma sian amang pandita na diojakon pandita Andarlintong Lumtantobing MTH napaduahon mandok hata napat jolo perwakilan sian tuas pangiduhami manon hala amang JR Sitohang napaduahon sahala mewakili parhalado upangiduhami ma sintua ye sibutian Dungi muse bimbingan sian inang preses. Horasma dihita dihamu damang do dainang song inang hanggi na pinaribot kana poso bulong remaja ng sikola minggu pinatadahom majolo diri so nay tidak kenal maka tidak sayang. Jadi goar nami padita Andarlinto Lubatobing MTH songonani jao nakin di SK jala inata Nurbeti boru sianipar SP jalayanakon nami Alpen Lumbantobing marumur kalasada SD jala di Bagasatikyon dan daerah holan hami naro do netua-tua nami ima yang gohami dainang pangitubu borusiahan jalan unga maruzung ngolu jala dainang napagudang-gudakon borusi mangucong rapdo di tongat-tongatan wain song-songon inang si matua nami
rap dodot tami ima inang boru nababan. Jadi tung macelas dorohan nami sekeluarga dipacakonon ni amang do inang dison na mangula mahami tutu di resort Singkawangon nang di Huria Singkawang. Huria mempawah nang suang-suangoni pospel Sambas. Otik godang na nung ngau begi hami barita taringo tu Huria taon las doroha disi alai do mutusi rekod dope hami aka informasi na gumodang asaboi pariahan. Jadi molo holit dohita mangaleon aka informasi gabe dodohonoko gabe menduga-duga. Olo do sipata molo nunga menduga-duga olo salah. Ale molo sude dohita mangaleon informasi tu hami. Buima siadia mulaan nami mangulahon ulahon ditongani huriatta tubuh madame. Asa sude hita marlas niroha songon jamitani inang preses nakin marlas niroha. Jalalau songon inang pangiduan nami tu hita salutna parhalado nang ruas ni Huria HKBP Resort Singkawang, HKBP Mempawah, HKBP Sambas si hirimon nami tu hita saluhna boy pe hulahami nadenggan di Hurion ala nadong do dukungan siak kamuna ama nami do ina nami. Jadi ala ni saling mendukung mahita diaka pelayanan nadenggan jala rap mahita mamereng jala mamikiri dia mah nadumenggan di Huriatta nang suang-suangni di resort HKBP Singkawang. Imazo hatapatujolo sian hami jala tabi horas sian keluarga nang sian ruas ni Huriatta nadong di resort Papua Barat Raja Ampat nang Sorong Selatan tabi horas nang tuhita nadong di Singkawangon. Horas mat. Mandok hata sian perwakilan luas pangidohan matiki tu amang JS Tohang. Jadi sebelum ama makatain hamu minta izin majuau tu hamu ama nami songan mewakili ruas ama. Do restu sian amang pajaitan. Alamang pajaitan dunuan na tertua di hita ama marumur 82 tahun. Jadi 23. Jadi mandate ma dia amang pajaitan amang restui. Jadi mandate ma jumur satu kata modate dengan hita saluna ala di dokter di pihak hipason dohot hipason padengin patedion imana lau acara kebaktian sekaligus pajakon padita resort abang lebat tobing do inang baru sianipar. Jadi om masih menjadi hata melihatnya mah hita tutu hata. Napa 2 tahun tu hamu nang pasangan pihami inang pareses Batubara dohot rombongan naros Jakarta melihatnya mainang di naong marjamita hamu nak kening jalan gaduh bagi hami jalan kia magabe
tabah persen nami, tabah nang dihami saluna, tujuanon akaholong marsiolongan. Jala inak pe, saya tu mula tu Jakarta, holok panggilan nami nang, ala nang diojakon, amang padita resort, amang lebat tobing, pasal tahu mah ta mulai tenami, tu eporus, ngajari be, salamoter pemi medahan, isya dia naik pada tanah, khusus kami sudah aku potong kami, alena tanggal 20 adong matelepot tahu, sian sorong, didok matulang, marnasip pamu, ina, ay padita namun tapi dia tu resort Singkawang, itu natar terjumpai mang padita, nalapor kita tu pantai. Kita ada mudo perek kusaraja gugup nomor bertabah kita tenang pedita melihat ema tabar jikini Singkawang ai marnasib pamuinna kan artinya karena sebenarnya nggak mau nauli sudi kan jadi sosoknya bah atau mau tanami itu enak pareses terdugobi nong dia jakon pas tahu mah hata mau lihat itu pimpinan pusat epors di Yaraltar itu sonenang dihamu Parhalado na ditinggal hon padita hita di son mau date pasaran namin itu hamu selama tanggal 20 sampai sadarion berdalan di sudi program-program ni huriaon baik naso aruk padita sudah berdalan jadi om mamang pareses enak pareses om mahasadaon ni roasting kawangon jadi mau date mau dihamu pasatami sok sonelang dihamu sama nami Parhalado nasian huria pos sambas dot mempawa mereka kami peserta modal itu sama mang padita do sudah ruas karo sianan do Parhalado canggih ma resort Singkawang boy ma buain dengan tua kati keneng ro ima song nata modal itu kamu nang dihita ruas nang huriata harga BP Singkawang mempawa dohot mempada sambas tabuam ma dibaga sa tanyakta padita reson anggia margogo melayani hita melayani hita dengan anggia sehat unang songan amang padita siya sugia dikirim tuson habi marsahid jadi lungod do mang inak preses rohanami yang tanya kami do ijala Tuhan ido tanya nami Tuhan, si marham padita namion. Aerone tanggay nga susah, kan? Jadi posoran nami mulai makirim padita susun nanti jika tiang padita keduan akan sehati. Lungod ran nami, anong natangis sa kaina. Baru no, kalau masuk rumah sakit mang padita sugian, amar kirim sudah ruas. Buharu nang naroha. Ada puji Tuhan ma ibigay Tuhan tatang yang ni Parhalado do ruas pidda tu wana pasugit basang dia masih siap di sana ima jangan pasat kami sone nang dihita caluna totong mehita marsadani roa holang marsyalongan tujulanon anggia denggan ai malo ruas kita no tarida da kalak jadi una kita mereng naik awi di naik TikTok ne do ni nangin kini kan sone di samping aja di samping Mailay ba? Kan? Ipaila dirina, ipatudu ayubna. Padita ikalusur karuar cermah. Rumah dinas. Sonay mana magbanguni kan? Jadi ima pangidot hasad ni raw hado. Ipajang jam magarejon, warati untuk tahunan,
ngaboy sa magjubileum. 50 tahun. Jadi karena burju lah ni beliau. Allah bahasa dah burju. Allah tapi polisi di son. Ngapa pula 6 tahun di sana? 46. Jadi bukan tu sudah. Ada nak buat tu sudah. Memang pajai tak ada. Memang betul bara. Kan? Jadi itu. Jadi padi tadi son. Kalau dapat padi kan apa son ni Tuhan ni. Kan? Kami anak ni Tuhan ni dah kami. Ayah bapak kami di surga kan? Kalau anak ngetong anak ni Tuhan dah napa oso. Jadi pas 10 tahun mah amang son jadi pardita. Jadi pas sisian itu hani 12. Jadi amang apa 12 tahun. Jale sianon ngedua pareses. 1 bulan dah 5 juta. Baik wise 5 juta. Pareses. Adong tu nya calos son ale kala. Pardita si sumiyar si Tuhan. Kale mana? Kan? Jalan ala aupe nunggu Tuhan. Wadua siano. Sekurator, hadita silitonga, dohot hadita sitapugulan. Jadi pajang unjong jadi resoton tahun 1925. Padita parjolison sapugulan baru sabarat. Ada yang parjolo di situ hata. Padita silitonga ngaparjolo na 2 tahun lewat. Jadi amang Madison sisian itu hani, apa sini itu hani, pasal pedulah. Alis ada guru huria ngalawe. Baju itu hani, mereka sama usir. Jadi songan ini masih kelumit, songan ini ada orang Singkawan. Alip kau serahamu, amak padita, do inang, ikan olah hulu aja. Ikan olah hulu aja. Alana di son, bilang do punguan nama. Kalau padita menyaroy, nah, kan? Adong lansia, padita mana menguluhan ini, nah. Adong rena, kepadita mana hadir, nah. Adong Esther, padita mah rohnya ini, nah. Pakai kami songoni, kalau gabungan songoni, kalau wek songoni, jadi kalau jamang. Jadi kalau nggak siap lo jamang, tambah sehat, tambah mumok. Kalau padita sana kurus, tidak sanon, dong. Dang nakul seperti itu siapa? Mau sudah. Ala ni ay, ala wujud di ruasi. Jadi apa dia nak nangin nak kene? Mula sadar roha, mana huaik berbual-bual sudah. Jadi mana tu menang. Jadi itu amang Padita Resort. Selamat bertugas mah di Huriaton. Buana mai begas tangiang. Tuh ni Huriaton anggi atau tong masada di roha. Nang sadar roha. Dakar di son selama 50 tahun hutan 46 tahun di son tengah dong depan awak di son berbisi-bisi dong paling walau berbisi-bisi ay taberang majo ya hani kabar di Tuhan Yesus kan kadang udah kabarnya sih kalau tiga berbisi-bisi nih jadi pos kami amang pos kamu totong dari kami ketangnya anggia masih sehat, pasang musa di son, masang juga. Soalnya ini nang hamil, soalnya nang tu yang pareses, buat hamu mah hamil di bakat tangian, jala pasang hamu mah sudah akal lawan nang di pasamu tu padi tanami. Pasang ini mau lelah, pasang mau lelah tes kami, sesuatu mana pasang tu sulah, jadi harus mandi calon betul. Mau lihat tema tu amang si Tohang, tungi masuk mamuse mandohata mewakili sian padhalado. Pangidohami ma tu amang si tua ye si budian. Salam. Selamat hari Minggu Madihita Salhutna. Nahu persangapi hami inang pareses. Suang soni nang amang Padita Pasaribu. Dohot nahu haulungi hami amang andar tul batobing dohot inang
lo keluarga. Mulai ate ma dituhatta, mulai ate nang dihita saluhutna, apala di partikianon las rohatta, ima naung di paturutu hatta tuhita merhite harorone amang paditata, nani ojakon ni inang parasesta, apala di bagasan tikion. Jadi mulai ate mainang, selamat datang ma di inang doh diamang di Huria HKBP Resort Singkawang. Tangyang nami inang doh amang dina mula pihamondong setongan di Huria nami. Debatama nama masu-masu di patulus lah kamuna dina borhat sian HKBP Singkawang satu distrik 28 di Jakarta. Suang inang amang Padita Pasari buat amang. Jadi mulai ate ma amang, mulai ate ma nang gina. Tu amang padita nami na baru diojakon apala ditikion. Kerinduan kami selama ini amang nunga terobati. Basa do Tuhan amang dang pola liling kami amang paimahon harorone amang. Alani postur hanami amang jaka program naung adong di Huriata. Nagabi amang manurusun akan naringgan amang dohot na manguluh kami di bagasan hasa daun. Jadi kami maamang nagabi si pelayanan dohot amang perhalarun huriatan darong di HKBP Singkawangon. Posor hanami amang nagabi sisa daroha, sisa pikiran dinapatulusun ulon di Tuhani kita marhite huriana di HKBP Singkawangon. Jadi amang dipasu-pasu Tuhan di pergubui Tuhan tama amang tiap kaseluhu silaunya amang jala amang mana gabi motivasi doin karena gabi menginspirasi kami dia keuluan tunan yang romang. Jadi arong konakan yang song na masuk toroha perdana sian sorong ada po gambaran awamang diinganan ya mang di HKB Nasaret nani kelilingan ni sungai di Sorong di Papua Barat Daya. Jadi haro kami amang di san di sungai Kembudan dohot di jalan Rahmat Saleh amang. Apalah najono ka gereja dari sana mang. Alain ada wala tu pasarat ya mang. Jadi mulai di Tuhan amang senda dutuson sungon nandok ni amang natuari. Tung borhat sen Papua roho di Singkawang gabi marukilat ya mang. Alanya ka. Alai sudi parukilo ni amang saya roi. Ala basado Tuhan idak katanyang ni na maju warni Tuhan. Iro songon hasip bulan ni sermotan ada rehat ya mang. Jadi dong marukil amang dong saat di Singkawang ati amang. Jala itu nang amang sondekun hala inang nakaning. Margelo gelo do dalani amang sep Papua satu sana ati amang. Ala yang godalan di perhurio tarang nang songnia temang. Tuhat tamana palurusun pati gorhot do na masu-masu temang. Jadi amang disaluhuna akasakap ni rohana kami amang. Di pasu-pasu Tuhan amang merhite gogo. Kilian nakipasun song nginang dina mendukung seluruh pelaksanaan tugasnya amang dinalau mangulahun furiat tahun. Jadi saya dinai rohnon nami amang dohot tu inang pareses nami. Saya di pasu-pasu Tuhan mainang di Naburhak Singkawang jala sahat di Jakarta inang totong ma di bagasan hipason ba ahanong nong tinatapmu merhiti haroroni inang di son inang omma apa adanya inang mudah-mudahan dung ro inang tu HKBP Singkawang adong perubahan yang semakin memajukan kami ate inang suang-suang inang amang pasari buat amang. Jadi pasu-pasu Tuhan ma amang dilehon hipaso di nama kubasi akaulon di Tuhani merhiti huriana amang. Jadi saya linai selamat datang madi amang padita nami amang keluarga Lubat Tobing. Jala selamat datang di inang Pareses do amang Pasaribu. Jala selamat kembali di inganan bertugas. Tuhan Yesus memberkati. Maulaya madita seluhna. Nuaing masuk mahita tabigima bimbingan sian inang Preses Distrik 28 Deboskap Pandita Ridoy Batubara STH MPDK.
Horas. Moleate di tuhata di bagasan parsorata di tikyon macai marbinar-binar hida pardopahan ni sudi nomor mingguon toho deh teh iya beda suasananya sukacita wajahnya wajah senyum semuanya jadi macai lasrohanami tarlu mobi tu amang MPSD ate naung makobasi yang menjadi perpanjangan tangan di Pakobasio di tanggal 23 Nasalpu di Sude Parhalado resort nang Parhalado Singkawang Mempawa Sambas Mauleate tarlu mobi tu Sudia Karuas Denggado di Patu Pahamu Paborhaton amang paditata padita Togar Hasugian ima perdalanan nate memang peciun da manasida alai di bagasan usia memasuki pensiun tok tonggo uli rohamuna songon na pinasahan amang si tohang nakingan Dinggado adonggo sampai tangi sakaina inna bah burjuni huriau nate artinya tetap memberikan yang terbaik alani mewakili pimpinata Eporusta amang sekjen amang kadep koinonia marturia diakonia di paborhatamu amang togar hasugian mauliate hupasahatami songonima tong sadarion lasrohatta dinaung ojak padita resotta amang pendeta Andarlinto Lubatobing MTH dot keluarga di pajak konomuna di huriat tahun baik Singkawang Mempawa Sambas Jeladilas ni Rohamunaima pasaton nami Gudang Mauliate. Memang Singkawang terkenal Nahujaha sebagai kota kerukunan umat beragamanya sangat tinggi. Inilah tertinggi terbaik se-Indonesia. Jadi berpengaruh do itu kehidupan tak bergereja. Berarti akan nalabok gohamuna. Akan naulilagu dohamu. Aka naburju toho songonai dokon amang si hotohangi di bagasian bermasyarakat itu kan berpengaruh juga tentu berpengaruh tengah-tengah kehidupan bergereja kita dan berkeluarga kita dak poladung bigiun akan nahurang muton ayo kan ulu dohita limuton ulu sehat songon namanya 80 tolu sudah mahita gajah umurta senyumnya luar biasa huberik sejolon Mang Panjaitan itu menjadi contoh ya buat kita semua. Terima kasih buat semua nyanyian yang dilakukan. Hupikir rodang ibu tuh hamu naking bahasa Batak tapi pakai do bahasa Batak nah macelas roha itu harus kita pupuk unang gabe tinggal bahasa Batak taya teh pupuk tiup to gomos asa sudi generasi muda tong ibu to bahasa Batak asa unang mailay bana gabe HKBP namar bahasa Batak ima muse napaduahon napatuluhon dilas nerohata parsaora ditikyon tonggo dohonon nami di haroro nami tuson memang tonggo songo perdalanan ni gajang boy hinado Jakarta Singkawang alai lewat dohami itu Semarang Jakarta Semarang Pontianak Singkawang ang margelok-gelok gotong marbelok-belok buti asa sahat ikum majupai akaruas naburju di Singkawangon itulah sukacita alaniaka ari rayaon tunggu ari rayaon bah ay sakapian ikut tanggal 23 ojak pad di tahun alay gabi ojak
tanggal 30 imala masih liana rohama. Ternyata sukacita luar biasa. Merdala tusan, merdala tusan. Oi kosongon ido HP. Itulah sukacita. Dapola gabe marsaki babaino ni alai toktong las roha. Sehat kami ke Semarang naik darat dengan tong pesawat. Pul ternyata Semarang juga kota mudik. Pul penerbangan kereta api juga tidak ada. Ujung ngamar darat. Bah, luar biasa inaroha alai terubati perdalanan ni alani Tuhan madongani ujak paditata disadarion. Imalas ni rohata, imalas ni rohanami, bui patupon ni padita selamat melayani. Amang pendeta Anderlinto, ada banyak mimpi, ada banyak harapan yang Tuhan titipkan. Tuhan domani tiponida, tu hamu songon parhobas di resort tahun dohot inang. Untuk itu melayani Tuhanlah dengan sepenuh hati asa marulupulup sude ruas ni huriata. Imasi pahasaton nami sehat mahamudison, sehat secara jasmani dan rohani. Horas. Masuk maita di panutup tapuji tuata matende maita sian bukwende nomor 127 ayat onop hot maita jongjong maita sude. Tatangyakkon mapiliata. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut sileo-leo na dinggan doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siya kami pilihanon. Pati buluhon harajaom di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami godang ni sileo-leon mitu hami. Asalam kirkir hai madok mau liate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say Saut Malomo ni Roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay ho,
pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. Paras mahita saluhuna 7 luma dot keluarga sasima jalangan ale merputu majo sahali ateh